Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансене ҫул укҫи канӑҫ памасть. Хулари автобуссемпе троллейбуссем ҫинче пуринче те пӗр хак – 26 тенкӗ. Анчах та вунпӗрмӗш маршрутра вӑл темшӗн 2 тенкӗ ытларах. Ниҫта та тӗрӗслӗх тупайманнипе хула ҫыннисем Чӑваш наци телевиденине шӑнкӑравларӗҫ. Ҫивӗч ыйтӑва уҫӑмлатма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫула тухрӗ. Сӑмах Алексей Зотиков корреспондента. Ивановӑран, например, ик остановка килеп эп. 28 тенкӗ тӳлеп, маншӑн вӑл хаклӑ. 28 тенкӗ Елена Ивановӑшӑн кӑна мар, 11-мӗш маршрутпа ҫӳрекен кашни ҫыншӑн хаклӑ. Дачӑна кайса килме кунне 56 тенкӗ кирлӗ. Уйӑхра ҫул ҫине сахал мар тӑкакланма тӳр килет. 56 тенкӗ каллӑ-маллӑ мана тоже хаклӑ пек туйӑнать. Кашни кун ҫӳреп пӗр. Карточкӑпа та 28. Эп яла каяп, унта 30 тенкӗ ытла. Карточкӑпа 26. Кунта 28 укҫапа. Карточкипе те 28. Конечно, хаклӑ вӑл. 11-мӗш маршрут Чумкасси микрорайонтан Промышленнӑй урамӗнчи юханшыв порчӗ таран ҫӳрет. Ҫул маршручӗ хула таврашӗнчех. Унӑн тӑршшӗ пӗр еннелле 10 ҫухрӑм та 200 метр. Танлаштарма 21 маршрутӑн тӑршшӗ 15 ҫухрӑм та 600 метр. Хакӗ кунта вара 2 тенкӗ йӳнӗрех. Хулари маршрутсенче пӗр пӗрлешӳ ӗҫлет. Карттӑпа тӳлесен пуринче те ҫул укҫи 2 тенкӗ йӳнӗрех. Анчах та 11-мӗш маршрутра урӑх йӗрке. Пӗлтӗртисемех пулнӑ. Ҫынсен 23, 26, пирӗн 26, халь кӑҫал 28. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансен пахчана ҫитме ансат мар. Билетшӑн хаклӑрах тӳленисӗр пуҫне автобуса кӗтсе илме те кансӗр. Малтан хоть икӗ маршрутка ҫӳренӗ чухне пӗринпе пӗрисем каҫҫӗ, чиккипе теприсем каҫҫӗ. Халь пӗр сехет ытла пулмасть. Нумай тухса тӑратпӑр. На самом деле самый нумай остановкӑна маларах, ҫур сехет маларах тухатпӑр ларса каяс тесе. 11-мӗш маршрут кашни пӗр сехет те 15 минутран ҫӳрет. Кӑнтӑрла тата апат вӑхӑчӗ те пур. Маршрутпа пӗр автобус ҫеҫ ҫӳрет. Унта 46 ларкӑч, ытти 15-кӗшӗн тӑрса ҫитмелле. Каҫхи 7 сехетре юлашки автобус каять. Пахчара ӗҫ вӗҫлейменнисен вара йывӑр кутамккасемпе ҫуран утма тивет. Анчах та ҫуран утма та хӑрушӑ. Йытӑсенчен хӑрап ҫуран ҫӳреме, ҫавӑнпа маршрутка ҫин ларап. Хӑй те ман калать, пӗччен ан ҫӳре-ха. Тӑват-пиллӗк ак ҫакӑн пек пысӑк йытӑсем чупса тухаҫҫӗ, пӗччен хӑрап эп. Ҫуран утрӑмӑр, 80 ҫулхи карчӑкпа пӗрле утрӑмӑр. Ирхи улттӑра лартмарӗ. Утрӑмӑр, виҫҫӗн утрӑмӑр. Эп кунта юлтӑм. Вӗсем карӗҫ малалла, тата утмалла унта вӗсен нумай. Утса ҫитен уже ывӑннӑ. Ӗҫлес пӗтеҫҫӗ пахчара. Ҫул хакӗ пысӑк тесе Ҫӗнӗ Шупашкарсем тӗрлӗ ҫӗре ҫырнӑ. Анчах тиев вырӑнтан та тапранман. Ыйтӑва уҫӑмлатма эпир Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхне Дмитрий Булатова ыйтрӑмӑр. Вӑл каланӑ тӑрӑх, 11-мӗш маршрутра хаксене турттаракан хӑй палӑртать. Ҫапах билет 28 тенкӗрен хаклӑрах пулмалла мар. Кун пирки хула администрацийӗ халӑха турттараканпа килӗшӳ ҫырнӑ. Хула пуҫлӑхӗ ҫак маршрут питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине ӑнланать. Унпа аслӑ ӑрури ҫынсем ытларах ҫӳреҫҫӗ. Ҫакна шута илсе ҫынсене тивӗҫтерме пултаракан тӗрлӗ майсем шыраҫҫӗ. Е автобуссен шутне ӳстермелле, е нумайрах ҫын кӗрекен автобус ямалла. Ҫул хакӗ те карттӑпа тӳлесен йӳнӗрех пулмалла. Ку ҫивӗч ыйтупа халӗ Ҫӗнӗ Шупашкар хулин прокуратури те ӗҫлет. Эпир те ыйтӑва темлӗхрен вӗҫертмӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Сергей Емельянов.